Ndikulandilena balo okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa pa 13 April 2022. Okondedwa, mawa wa lero ndi tsiku namba 8 la kupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti munthu wopemphera sakhalanso wachimtima choyipa ndi wankhanza. Ndipo phunziro la lero ndi phunziro namba 8 limene likuchokera pa uthenga wabwino, uthenga wa Luka chapter number 15 kuyambira ndime yake ya 25 kulekeza ndime ya namba 32. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, nthawi imeneyi mwana wake wamkulu uja anali kumunda. Iye atafika pafupi ndi nyumba, anamva anthu akuyimba ndi kuvina. Ndipo iye anayitana mmodzi wa antchito nafunsa chimene chimachitika. Iye anayankha kuti, m'bale wako wabwera ndipo abambo ako apha mwana wang'ombe wonenepa chifukwa wabwera wamoyo ndipo ali bwino. Mwana wamkulu anakwiya ndipo anakana kulowa. Chomwecho abambo wake anatuluka ndi kukamudandaulira, koma iye anayankha abambo wake kuti, taonani, zaka zonsezi ndakhala ndikukutumikirani kugwira ntchito yowawa, ndipo palibe pamene sindinakumvere malamulo anu. Koma inu simunandipatse ngakhale mwana wa mbuzi kuti ine ndichite phwando ndi anzanga. Koma pamene mwana wanu uyu amene wawononga chuma chanu ndi chiwerewere wabwera ku nyumba kuno, inu mwamuphera mwana wa ng'ombe wonenepa. Abambowo anati, mwana wanga, iwe umakhala ndi ine nthawi zonse, ndipo zonse ndili nazo ndi zako. Koma tinayenera kukondwera ndi kusangalala chifukwa m'bale wako uyu anali wakufa ndipo ali ndi moyo. Iye anali wotayika ndipo wapezeka. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, amene akupitiriza kufotokozera nkhani ya fanizo la mwana wolowerera. Fanizo limanena kuti bambo anali ndi ana ake awiri, wamkulu ndi wamng'ono. Bamboyi anali wachuma, ndipo kuti mwana wamng'ono adapempha abambo wake kuti mundigawireko zanga zapachuma chanuchi, ndikakhale pandekha ndizikapanga zanga. Bambo adavutika mu mtima, komabe sadafuna kulimbana naye mwanayi. Adatenga gawo lake nampatsa, moti mwanayi mamasiku ochepa adasuntha ndikukhala pa yekha ndikumakhala moyo odzilamulira yekha, wopandanso kumverako zimene makolo wake ndipo ena ozungulira adakakhoza kumuuza. Baibulo limati mwanayi adakamwaza chumachi ndi moyo wachitayiko, moyo wazimuyana, moyo wachiwerewere. Ndipo kudafika kuti ndalama zidamuthera nayamba kukhala wosauka, munthu omvetsa chisoni. Mkusauka kwake mpaka adakamba kugwira ntchito kwa nzika ina ku dzikoko imene idamtumiza kukagwira ntchito yoweta nkhumba. Baibulo limati amafika pomalakalaka kuti bwanji ntamadya nawonso makoko a nkhumba zimene zikudyazi, chifukwa adali wosowa kena kalikonse. Ndipo ataona kuzunzika kotere adafika polingalira, antchito a bambo wanga kumene ine ndachokera amadya, koma ine ndizunzikirani ndi njala, ndidachoka ngati dolo kwathu, ndipo ndachita cholakwika inde, ndidamwaza chuma chambiri zoona, koma ndibwerera kuti akandilandire. Ngakhale bwina akhoza kukandikwiyira nanena kuti sindikakhalanso mwana wawo, ndikankhala wantchito chabe, ndikavomera kutero, bora chakudya ndizikadya. Adapanga chiganizo chimenechi ndikubwerera. Bambo wake atamuona ali patali, adamukumbatira namuchoshona, ndipo adamulandira. Mwanayi adapepesa, baba pepani, ndaononga chuma chija, sindifunikanso kutchedwa mwana wanu koma wantchito wanu. Bambo ayi sadamvenso zimenezi, adadziwa mu mtima mwanayi walapa mtima, pokapo ngoti wabwereranso kuno.
moyo wake ngosinthika. Adalamulira antchito ake agwire kamwana kang'ombe konenepa kuti akaphe, adye, asekere mwanayi ndera amveke mkanjo, mphete kuchala chake, sapato, akondwere naye, amlandire bwinobwino. Nawu atamulandira bwinobwino namadya namakondwera, mkulu wake uja adakhala uja akufika apa. Ndi mawu amene tawerenga tsopano. Iye pakumva kuti kunyumba kumagumbagumba kumveka, adadabwa. Lero lokhalokha kwachitika chiyani kuti kukhale phwando lotere lochitika mwadzidzidzi limene ine sindiulidziwa? Adafunsa mmodzi, kodi muti zutani? Iye akuti m'bale wako uja kani wabwera, koma ndi wabwera aliseza zokhazokha. Nde kuti chuma chonse adatani, kodi adaononga uja? Nde kodi amatero kuti woononga chuma kumlandira kwake nkotere? Adatifanitsa ndi iye, ndipo adakhumudwa, sadalowemo. Bambo wake ataona kuti zatere, adabwerera. Uti zatani? Ineyo ndakhala ndili nanu limodzi, ndakhala ndikugwira ntchito nanu limodzi, koma ngakhale kamwana ka mbuzi simunandipatse kuti ndidyeko ndi anzanga. Koma chimwana chanu ichi chachiwerewere choononga chuma changobwera, koma linu phwando lake bambo akati musatero. Musatero ayi. Adali wakufa tuyo, iwe unali ndi moyo. Adatayika tuyo, iwe unasunatayike. Tikondwere popeza wabweranso ndi moyo. Ameni. Ndafotokozanso izizi kuti tingolumikiza limodzi popeza kuti kuwerenga kwanga kwayambira pakati. Ndiye kukhoza kukhala mwina kwa ena kovuta kuti pamene ndizikupatsani uthenga umenewu mukhale kuti mukudziwa kumene nkhani ikuchokera, ndipo kuti maphunziro ake akulinga ku zotani. Okondedwa, pamawu amenewa titsogozedwa ndi kuyankhula kotere, mutu wotere kuti icho mumafuna mchiyani tsopano pokhala ine opemphera, ngati simukondwera pamene wina walapa mtima? Mufunanso chiyani inuyo pokhala munthu amene mapemphera, ngati wina akati walapa mtima inuyo simukondwera? Alipo wena okondedwa amene amapemphera, koma pakabwera wina amene anali wotayika, wina amene amatchuka mwina ndi za ufiti mderalo, amatchuka ndi za kuba mderalo, amatchuka ndi za uhure mderalo, anali munthu oledzera kwambiri mderalo, wakaponda khomo la chalichi tsopano. Si wonse amamlandira, si wonse amakondwera, ena kumakhala manong'onong'o. Mpingo ndi waphweka, ndi awa omwe. Awaso abweranso muti kumalero kugwa mvula, koma Yesu ndali pafupi. Malo moti akhoza kukondwera kuti mphamvu ya uthenga wabwino tayionanso munthu uyu. Anali munthu omvetsa chisoni ndera lino, ngakhale maso athu amachitira umboni kuti munthu uyu ngotayika, koma tamuonani tsopano akupembedza Mulungu monga tichitira ife. Ambiri satere. Andi ichi ndi chimene chikuwapanga anthu ena amene mwina akhala mmoyo wotayika kuti adzikanika kukapemphera. Kuli dzitchingo dzina kuchali chikomweko zimene zimadzitenga kuti zozo nzopemphera kwambiri zedi, anga ndipo othera pa anthu opemphera. Ayi nkulakwa kotere. Andi timati ndinene pano, zimenezi ndi nkhanza ndithu kwa anthu ena, ndipo sizifunika zitamachitidwa ndi anthu amene amapemphera. Ayi, munthu amene amapemphera anafunika akhale ngati kholo lake la mnyamata uyu, kuti ngakhale adaononga chuma chakecho, ngakhale kuti adamuswa mtima, koma adamukhululukira namulandira, ndipo popeza kuti waona kuti mwanayi wabweranso adakondwera naye limodzi. Izi zimene Mulungu amachita. Kumwamba kumakhala chimwemwe pamene munthu ochimwa watembenuka mtima. Nonse amene mumakwiya pamene wena atembenuka mtima, pamene wena alapa, sizili bwino. Inu ndinu munthu wankhanza ndi woyipa mtima amene simunafunika kuonetsera zotero. Ayi. Ameni. Okondedwa, kukhala wabwinoko kuli pati ngati mkwiyo ukubwera pamene wina watembenuka mtima? Mmati ndinu wabwino, ndiye ubwinowo uli pati? Ubwino uli pati ngati inuyo mukukhala ndi mkwiyo pamene wina watembenuka mtima? Ubwinowo uli pati ngati mkwiyo wanu ukumakhalapo pamene ena akukondwera, pamene ena akusangalala ndi munthu amene walapa mtima? Inu nokha chimsunamo ndemba ndinu wabwino? Ubwino ndi umenewo?
mumakwiranji chikupirani nchiyani akono izizi ndi uyankhulasi zioneka ngati kuti zonsamveka mwina makuti anthu ena koma ndi zimene zimachitika okondedwa wena akaona wina wake amene ali so potential kuti ino wayamba mpingo umene amapemphera iwe osamva bwino ayaya ndi mmene wabwera uyuyu maudindo watenga yekhayi mmene wabwera uyuyu ende uzikulachita ndiye mmene wabwera uyuyu ayaya tisakoto mpaka kuyambitsa timavuto ndithu tomkhumudwitsa munthuyi kuti achoke ati kuti iwo adzikhala pomwe ndiwo nkumadzitenga bengati pochita zimenezo ndekuti akupemphera ayi si zimene mulungu amafuna zimenezo kondedwa ayi ndithu tinene kuti mmafuna muzioneka nokha abwino wina asalapenso powerful question mukufuna inu nokha nda amene mudzioneka kuti mapemphera mwa ichi wina aliyense kudziko kuno asalapenso adzikhala ochimwa inuyo nda amene mudzikhala ngati mapemphera takumbukani Yesu adayankhula mawu akuti kumwambako malo ngambiri zedi munyumba ya Atate wake muli malo ambiri zedi onena kuti anthu adziko muno akakhalemo ndipo Yesu adanena kuti ngati sikudali kotero nkadakuwuzani iye adapita kukakonza malo ndi musakhale inu otsekereza kuti hayi malo ano adatha kumeneko ngofunika fero ndidakwana kuganiza kolakwika ngati inu muli wabwino adakupangitsani kukhala wabwino mulungu ndiye mulungu yemweyonso akufunanso wochimwa wina aliyense akhalenso wabwino monga ngati mmeneni mulili monga ngati Yesu afunira okondedwa chintima choyipidwa pamene wina walapa mtima sichabwino kwa opemphera muzikondwera pamene wochimwa walapa mtima nakhalanu pamodzi mwa Ambuye ameni kumene kunde kupemphera kuti munthu adzikondwera pamene wena abwera aleka uchimo ayambanso moyo watsopano osati munthu amene no basi wayamba kupemphera inu yambitsa kanyimbo ochimwa akatembenuka kumwamba kumakhala chimwe kuti atamve iyeyo kuti ati ndiwe wochimwa ndiye watembenuka tsopano kuti munthu azimva kupweteka mu mtima kuti kuti chichitira nchani anthuwa kuchita adilandira kuchita kuonetsera kuti iweyo sukukondwera naye kwenikweni ayi musamatero ochita zoterezi ndi achimtima choyipa ndi ankhanza ndipo kutumikira kwawo sakutumikira mulungu ayi kamundimva okondedwa mudziwe chinthu ichi kunena kuti mulungu amene tikumpembedzayi ali ndi cholinga kwa ana wake amene malemba anenetsa pakuti wonse adachimwa naperewera pa ulemerero wa mulungu now anthu amene adachimwawa naperewerawa ndi amene mulungu akuwakondabe njipeke Yohana 3:16 uja akunena kuti pakuti mulungu adakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wake wobadwa kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha kutanthauza kuti mulunguyi adakali ndi chikondi ndi iwo amene adamulakwira monga kudali kuti khololi lidalakwiridwa ndi mwana wakedi kuti mwanayo adatengadi chuma adakamwazadi chuma adabwera wopanda kanthu nzowawa izizi koma no kholo limafuna mwanayi atabwerera ndi moyo kholo limafuna mwanayi atakonzeka kuganiza kholo limafuna mwanayi kuti aphunzire nafika poyamba kulemekeza kuti ineyo ndinafunika ndikhale pansi pa makolo anga ndapeza kukhala pansi pandekha nkopweteka ndipo kwandibalira mavuto kusinthika kumeneku ndi kumene kholo limafuna ndiye chikondi chozama ndiye chikondi cha mulungu tamvani mulungu amakondwera ndi munthu wina aliyense pa mtima kupatsa ife Yesu kuti adzatipulumutse nkuti akufuna wochimwa wina aliyense amene akuchimwadi amene adalakwadi amene adasokonezadi kena kalikosedi amene sadachite bwinodi adachita zokhumudwitsa ameneyo afike pozindikira kuti sindikukhoza ndikubwerera kwa Yesu ndikubwerera kwa mulungu ndipo mulungu akaona kuti wabweradi munthu uja atazindikira amakondwera ameni amakondwera ndeno kabweredwe kamakhala kosiyana nkutheka ena tidangomwaza zochepa nkubwerera
alipo wena adamweza zambiri, adaononga zochuluka, amene wonso akuwafuna. Chisomo nkuti ubwerere kwa Ambuye uli ndi moyo. Amene pamenepo ndipofunikira. So anthu ambiri amaganiza ngati kuti no Mulungu amakamwimba mlandu munthu olapa. Mulungu adzayimba mlandu anthu osalapa, koma kwa olapa Mulungu amawalandira ndi chimwemwe. Ichi chilero mphunzire. Mulandu Mulungu adzayimba wanthu anthu ake otani osalapa, anthu amakani okhala ochimwabe mpaka na chimaliziro cha moyo wawo. Amenewa ndi amene akalandire chilango, amenewa ndi amene akayimbidwe mlandu. Koma kwa munthu tsono amene wazindikira kulakwa kwake ndipo wapita kwa Mulungu kukapepesa, kukagwada, ine ndalakwa, sindakhoze, ndachita zoyipa, ndakulakwirani, amenewa sawayimba mlandu ayi. Awa amawalandira nanena kuti zikomo poti walapa wekha, zikomo poti wazindikira, bwera tidzisangalala, usadzachitenso. Ndi mmene Mulungu amachitira. Now anthu ambiri amaganiza nena kuti munthu amene akubwera kudzalapa kwa Ambuye, amene akhaulitsidwe, amene aone mazangazimbe, ayi, Mulungu satero. That's why munati muone mkulu wake wa mnyamata uyu amene akubwererayo mchimene amayembekezera, amayembekeza kunena kuti ngati angabwerere koma azitayime, pakhale kusiyana pakati pa iyeyi ndi olakwayi. Kuti popeza udalakwa iweyo ndiyo demet ukhale hapa udzipangisa kuti iwe udziona kunongo sungachite zimene zizi ndenkhani izi nkhayo khayo moti monga ngatikilike pati chitsanzo choyipa adzipeleke cha imeneyo sangampangire khale phwando. Ayi, kuganiza uku nkwa uchimo, kuganiza kunkola kwika si mmene Mulungu amachitira. Mulungu amalandira ndi chimwemwe wonse olapa mtima. Amene moti amene mukundimva pano, amene mwina mmachita mantha kuti kodi ndikalapa mtima Ambuye andichita chiyani, ayi, si iyeyo kuti akuyalutseni, amakondwera pamene mwalapa mtima. Koma tu yemweyo okondwerayo mukalapa mtimayo adzakwiya ndi kulanga wonse osalapa nthawi yawo yakufa pachimaliziro, chifukwa udzakhala mlandu tsopano wosapepesedwa. Ameni. Now tandimvani okondedwa, chidamuvuta mwana wa mkulu nkuti kuchoka kwa mng'ono wake kumampangitsa iyeyo kuoneka wabwino, chifukwa sadachite zimene mng'ono wake adachita. Ndiye kukhala kwake kwa yekha kumampatsa mtendere. Koma nawo atamva kuti wabwera mng'ono wake, adzikhalanso awiri, ndipo mng'ono wakeyi walapa, sadakondwere. Ndi akudzifananitsa kuti ine ndibakhala tupa ndipo ine sindakulakwira mkoni. Phwando mukachitira uyu amene adakulakwira mkoni, ineyo nkana kamwana kambuzi osandipatsako, amatero khala kwake. Chimene iyeyo akulingalira nkuti mu mtima mwakemu mumafuna kuti kodi wabwino ndani pakati pathu. Pamene bambo wake amanena kuti mwana wakufa uja, mwana wolowelera uja wabwerako. That's why kukondwera kwa awiriyo kuli alikosiyana. Okondedwa, ndimati ndikupangireni mmawa wa lero mukhale nawo mtima omaona wonse osokera ngati anthunso ofuna kupulumutsidwa, osamawaona mwa mpikisano ndi inuyo. Ayi, mudziwaona mwa chisoni, mwakuti nawonso anafunika atakhala ndife. Muonena kuti tikhoza kunena pano kuti zimene mwanayo amaganiza ndi zimene bambowe amaganiza zokhudza mwana wobwerayi zidali zosiyana. Bambo amaganiza ndi kumalakala kuti tsiku lina mwana wanga uja adzabwerere, ndithu tsiku lina mwana wanga uja, pamene amati achadapita kana adakaliza bwanji kaya azawo izo verikabepo mpano. Ndipo akuonetsera kuti sadali nako kufunafuna kuti uja atabwereranso nkudzalapa ngati adaononga chomacho. Ayi, koma ndimati wina aliyense wa ife adzidzitenga iye munyengoso ya wina. Akadakhala kuti anali wamkuluyi amene adakamwaza chuma, chiyembekezo chobweranso kwa bambo wake chidali choti adzatani, adzalape kana adzalangidwe. Yankho dakhala kuti adzalapenso. So nanga chomuvuna nchiyani tsono kuti alandire kulapa kwa mtima wa wina? Akadati ndi iyeyi wabwera
kuti ndi amene adaononga chomacho, amafuna kuti abambo wake amulandire motani momwe nkhanza. Iye akadafuna kuti abambo wake amulandirenso ndi chimwemwe monga achitiramu. Nanga nchifukwa yani tsono iye akukwiya? Musamatero. Abale wanga, wina aliyense amene ali mu uchimo tidzilakalaka kuti iyenso atabwera kwa Mbuye, chifukwa mwa Yesu ndimo khamo muli chipulumutso. Ndipo iwo akabwera tidziwayandikira ndife ndi kuwalimbikitsa kuti akhazikike mwa Mbuye, osakhalanso ife otsekeleza ndi achimtima choyipa. Ayi mpana ndikunyanyala Yesu ndilowamo mnyumba menemo ine osatero. Khalani ino okondwera pamene wena alapa mtima. Palibenso china chingachitika choposa kuti alape mtima basi, kuti ayanjanenso ndi Atate wawo. Munthu adzayanjana ndi Atate wake atalapa mtima, ndipo ichi ndi chimene chimabweretsa chimwemwe. Palibenso njira ina yakuyanjananso ndi Atate yoposa kulapa mtima basi. Ndikubwerera ngati wena akuyanjana ndi Atate mwakulapa mtima, ife amene tidakhala kale mwa Ambuyeyo, ife amene nafenso danyetsoka ndi Ambuyeyo, tisamatsekereze nawo, tisamakwiye, nafenso tidzikondwera popeza nafenso tidachita kuyanjanitsidwa ndi Atateyi kuti tipezeke kuti tikupemphera lero lino. Tamvani abambo wake akuti, kodi si zimene ndili nazozi ndi zako? Utayilanji nawenso chimwemwe chako pamaso panga? Taona uyu anali wakufa koma wakhalanso ndi moyo, anali wotayika koma wabwereranso. Zimene ndi zifukwa zokwanira zakuti tonse pa khomo pano tisangalale. Chabwino nchiti kumati mwana uja adamwalira ndi kuti mwana uja wabwerera. Chanzeru nchiti ayi kubwerera. Nanga tsono ukwiyilanji? Okondedwa, musakhale inu otsekereza wena pamene wena anali wotayika ndipo abwereranso mwa Ambuye. Ndi udindo wa inu ndine tsopano kukondwera, osati kuwatchinjiriza kuti asabwerenso, osati kuwakwiyira ayi, koma kuwalimbikitsa kuti akulenso mchisomozo, kuti afunika kuti nayenso akondwere. Ng'ono wanga wabweranso, kodi Ambuye akudalitse kwambiri zedi. Kunali kusauka kwa mtima wathu kuti uli kuti zilibe kanthu udawononga chumachi. Taona uno chuma chilipo kale. Ndikhulupirira kuti waphunzira zochuluka. Tiye tikhalenso bwino ndi nzeru zimene wapezazo, tikhale molemekeza makolo athu. Chimene anafunika kuti akhale nacho. Taonani iye amakhala konsendi ndi chumacho anga chake, pamene kholo mwini chumacho akuona moyo wake ofunikira. Okona dziwani katundu kapena kana kalikonse kamene munthu wina akhoza kumwaza ndi kuchita zonse mlange zingachitikire ndi kutaya, sizidzaposa moyo. Moyo ndi ofunika zedi kuposa chuma. Ndi chimene kholo lake la mwanayo lidaona. Musakhale very concerned ndi katundu amadawonongeka chabe, koma kuti mukhale very concerned ndi moyo wake. Ngati moyo oliko chiyamika Mbuye nzofunika kwambiri, ndipo chipulumutso chidza kwa munthu amene ali ndi moyo. Ngati wadza ndi moyo munthu, tiyamike. Wapeza chamtengo wapatali, wapeza chinthu chachikulu kwambiri zedi. Zinazo zidachitikadi inde, zidalakwikadi zoona, koma choposa zonse moyo udapulumutsidwa. Tikayang'ana zimene zizi kwambiri zedi, sidzakhala concerned ndi zazing'ono pakati pa ana awo anthu ayi. Ndikupangireni okondedwa, taonani kupulumutsidwa kwa munthu ngati chinthu chofunikira kwambiri zedi kuposa chimene adakulakwirani. Kulapa kwa munthu, kuzindikira kulakwa kwake kwa munthu nchachikulu kwambiri kupambana chipongwe chimene adakuchitirani. Ngati munthu akulapa pamaso panu, wasindikira, onani chimene chikhala chofunika zedi, chopambana zedi kupambana chimene adalakwitsacho. Popeza wasindikira mchoonadi, ndipo wabwerera. Otereyi afuna kumlandira ndi kukondwera naye pamodzi. Umutu ndi mmene anthu opemphera tinafuna tidzikhalira. Talingalirani ni moyo mwanu mukhala bwanji, popeza nyengo ngati zomwezinso zimatha kukupezekerani tsiku ndi tsiku mwa magawo osiyana. Ambuye akudalitseni pamene mukulingaliranso zoterezi, pamene mukufaniza uthengawo ndi nyengo zimene mukumana nazo, kuti kodi inu mumachita ngati ndani, ngati bambo wa mwanayi kapena ngati mkulu wake wa mnyamatayi. Koma ndikadakuonda kuti moyo wanu ukhale wachikondi chozama ngati bambo wake wa mwanayi amene adalakwiridwadi zoona, chuma chake chidalongekadi zoona, koma adakondwera ndi kubwereranso kwa mwanayi, adakondwera ndi ubalenso umene udakonzedwa. Takhani olakalaka zomwezo, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.